Heddiw, da ni'n gweithio'r cyhyrau'r coesa, a mae David y cytuno i helpu ni allan. Felly, fydda ni'n gweithio y cyhyrau'r coesa. Wneud y siŵr bod gennych chi pwysa 2 kg neu fwy fyny. So, galwch pwysau. Dwi'n mynd i'r ymarfer. 5 gwaith drosodd, cyfri lawr o 5 i 4 i 3 i'r 2 gym. Da ni barod i gychwyn, David? Oce, okay, ffwrwn ni. Y gynta, dilyn fi, lawr ni. 5, 4, 3, 2, 1, 2 iawn. Symud i'r ymarfer nesa. 5, cyfri lawr, 4, 2 iawn. 3, 2 iawn, Caroline, dal ati. 2, 2, 1, 1, 2 iawn. Symud ymlaen i'r ymarfer nesa. 5 gwaith eto, coesa di plygu dipyn bach. Teimlo'r cefn y coesa'n ymestyn. 2, reis yn olyw hynny. 3, gweithio'r cefn y coesa yma. 4, reit i lawr. 5, 2 iawn, coesa ar rhan. Neud i fyny, mynd reit i lawr. 4, 3, 2, 1, 2 iawn, nôl i ddechrau, ond tro mae 4. 1, 2, 2 iawn, cer ymlaen. 3, 2 iawn, David. 4, symud ymlaen yma'r nesa. 4, 4, 2 iawn. 3, 3, 2, 2, 2 iawn. 1, 1, 2 iawn. Syth i'r ymarfer nesa. Cofiwch, gorffus rhywbryd ydych chi angen. 3, 2, 1, 2 iawn. Ymarfer nesa. Coesa di plygu dipyn bach. Pwysio'r penol yn ôl. 3, 2, 2 iawn. Nôl i ddechrau i ddiwedd. 4, 3, 2, 1, 2 iawn. 3, 2, 1, 2 iawn. Ymlaen. 3, 3, 2, 2, gwitha, 1, 1, 2 iawn. Nôl i'r trydydd. Teimlo'r cyhyrau'r cefn y coesau. 2, 1, neud i fyny, reit i lawr. 3, 2 iawn, yn gweithio. A nôl i'r dechrau. Coesa at ei gilydd, reit i lawr. 2, symud ymlaen. 1, 1, 2, 2, 1, 2, 2 iawn, nôl i'r neud. 2, 1, 2 iawn, 1 trwyma, reit lawr, 1, cam ymlaen, 1, ag eto, goes arall, 1, coesa di plygu, twitio'r llawr, nôl i fyny, ac 1 neud, 2 iawn, cariwch ymlaen, neud hyn am 10-20 munud, gwyta'n iach, a mi gewch chi corff gwych, triwch o.